este video el que va a ser un lagarto. Un lagarto. Y sí, me compré. Tengo un montón. ¿Cuál yo me compro? El pulpito, o la nube, o el coco. A mí me voy a comprarme a Coco. Me compré a Coco, Coquito. Qué lindo ese Coco. Vamos. Coco, ataca. Pero Coco, ¡ah, me ataca! Mi mascota. Bueno, yo, Coco. No sé por qué se llama. Mira, aquí se llama su nombre, Coco. No sé, pero tira zanahoria. ¿Cómo se llama ese? Zanahoria, no coco, ¿verdad? A mí me dijeron que hay un lugar secreto aquí. Pero porque yo no sé. Oye, ¿te puedes escalar más rápido? Parece que el coco me está haciendo... No sé. ¡Ataca, Coco! Coco. Coco, eres un tonto. ¡Coco! Coco es mi buen amigo, ¿verdad? Dale like a Coco para Coco sea gigante y mamadísimo. Ya tú saliste. No consigue ni un solo cascabel. Entonces vamos a meterlo aquí. Y párame aquí. Gracias. Gracias. ¡Ay! ¿Pero qué? ¿Pero qué? ¡Me engañaron! Yo me emití. Son tramposos. No. Me hackearon. Me hackearon la computadora. Sí, porque yo tengo una computadora. Me hackearon mi computadora. Ahora sí. Ahora sí. Me faltan solo 2 cascabeles. 2 cascabeles solo me faltan. Oh. ¡Ey! Y se viene otro Feje, ¿verdad? ¿Ustedes se acuerdan? A ver, ¿qué haces tú? ¿Te enojas? ¡Ay, Dios mío! Pero ¡cálmate! ¡Cálmate, güey! ¡Mierda! Se volvió loco, pero Dios mío, cálmate un chin. Calma, que tú eres un monstruo. ¡Toma! ¡Está bueno! Eso te pasa por molestarme. ¡Corre, Javier! ¡Ah! Ay, no sé. ¡Hay un lugar secreto! ¡Lo sabía! ¡Oh, toma! ¿Dónde está un cascabel? Oh. Sí, mi hermana habló. Vamos a poner la monedita y lo vamos. Llegamos arriba. No puedo subir. Vamos arriba del escape. ¡El lagarto! ¿Cómo que subiste aquí? Tú.
Oh, Dios mío, lagarto. Se llama mesa. ¿Por qué se llama mesa? Mesa. ¡Ey! ¡Te derrotaré! ¿Qué haces aquí arriba? Go. To. Asa. Ja, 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 ja. ¿Qué te le puede derrotarme, mierda? ¡Toma! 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 Yo soy más fuerte que tú. ¡Toma! Yo soy más fuerte que tú. Ve, yo soy más fuerte que tú. Ve, que yo soy más fuerte que tú. Ve, yo soy más fuerte que tú. Conseguimos la miel. Tenemos la miel. La miel. Mo. ¿El zorro? Una zorra chica de color rojo con blanco. Pero es una ladrón, me va a robarme la miel. Hola. Ve, es una chica yo también. Ah, ¿qué puede la miel? No me hizo daño. Espero que te vaya bien, me robaré esto a casa. Adiós, me lo robaré. No, se me lo robó. Se me robó la miel. No, se me robó la miel. Pero bueno, derrotamos al frente de la casa, que se llama la miel. ¡Oh, qué bonito! Es de la playa. Pero no vamos, no, vamos a seguir jugando. No se acaba el video todavía. Habrá una ciudad, un bar construido. Y aquí estará el Alfeje. ¿Cómo será el Alfeje? Hay una ciudad, un barquito. A mí me dijeron, esta isla chiquita que tiene 2 árboles, hay un secreto, me dijeron. Y aquí también. Pero vamos a comenzar ni una vez. Nivel 2-1, que es 21. Me encanta mucho. Me encanta la canción actualizada. ¡Uy, actualizaron! ¡A los cuerpos! ¡Aquí esa bolita negrita! ¿Qué hace esa bolita negrita? ¡Fíjate! ¡Oh, tiene una sombrilla castillo de arena! Bueno, te voy a mandar aquí al agua. ¡Ah, no! Hola, bicho, no quiero. No, se me asusta, pero ¿qué se asustaron? Si yo no estaba ahí. ¡Ven aquí, pulpo! ¡Está bueno! Lo maté. Oye, me encanta la canción. El coco se cae. ¡Ey! ¡Se está moviendo la pantalla! ¡Ey! Se está moviendo de la pantalla, ¿pero por qué? Se mueve la pantalla. ¿Y tú? ¡Ah! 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 ¡No! Me tocó. Me acaba de tocar esa cosa negra. Me tocó el hueso. Aquí está a estos limilitos. ¿Qué tú haces aquí? Mira, cayó ese loco. No, esto me da miedo. ¡No lo mates! ¡No lo mates! ¡A mí me diga que hay un lugar secreto! ¡No! Te odio, Coco. ¿Ves? Coco, ¿por qué lo matas? Coco, eres un idiota, ¿acaso? No me dejes. Es una mierda, Coco. ¡Basquetbol! ¡Ay, pero que está difícil! ¡Pero empújate! ¡Ah!
robar dinero. Vamos a seguir. El coco le mienta. Ay, tengo lag. Me dio lag. Vamos a ir por abajo. ¡Ey! ¡Que te vas a morir! Eso lo dije, que iba a morir. ¡Ey! ¿Pero por qué me hizo daño? ¡Oye, tú, tramposo! Muere, está bueno. ¿Hay algo aquí? Creo que sí, creo que sí. No, que pinche no me toque. Oye, pero ¿por qué hoy subía? Pero te tira el agua. ¿Cómo quedó cascabeles? Bueno, lo dejamos en otro video. Antes que se acabe el video, pues me tengo que darme prisa, le hago ahí una foto. Oye, me copió una zanahoria. Date por eso de video. Pero le subí el video. Solo 520 cocos sube el video. Oh, podemos subir el video a Coco. Yo mejor me voy a comprarme a Nube y después a Pulpo. Antes Angsta y a Roca. Y a ese que me roban dinero. No sé cuándo que ellos al video final. Pero vamos. Date prisa. Y ya. Mis plantas no están vivas. ¡Ey! ¡Te está plantando! ¿Cómo está plantando? ¡Está plantando! ¿Y ahora? ¡Oh! Necesito que mis plantas crezcan, mis flores. Tómate, cascabel. Gracias. Toma, este cascabel es para ti. Oh, gracias. Estoy contento que salvaste mis plantas. ¿Qué salvé tus plantas? Bueno, pero vamos a ir a gente, me voy a comprarme algo. Sí. Vamos. ¡Alice! Me tocó, me salió Alice. Sí. A ver qué me va a salir. Oh, ¿qué necesito? Yo no sé cómo se llama. Me gusta. A ver. 2. Y en Bambiro 3. Son 3 figuras que tenemos. 3 figuras. Aquí completa todas las figuras. Que acá es un lugar secreto.